ความเป็นมุนเต้าปาสูปีปาปีลุงอักตังวาวที่ใจดักลูขัดเวเล็ดนุยเซลขัดเวเล็ดกัดเสียตัวมาลวงเตอีละปีตานี่นะอเลียนถุมสอบในขัดปัดสอบในถุมนางสิมทวันนิงฮีนาแทนเปิลฮีบังอินกิสุเซตมังคินดีอหิมันินโนเตบังจีมีดีอินกิลอมจีลิมตะกินนังไอสุอุนเสียงทูนุนตานานอินปัสยันได้นาบังอินนักำตาอุนละบ้านตุงเตเมอินกางตุมินบ้านตุงนาเตสลัวอินอตุยมังดีงหุนปัสยันนีของตุนใบเทนาดีอินนาฮิเทจะอุนหานเชียมุนละนังอาอุนเอเตอินปัสยันของเชียมสาทุมานเบกอากิจัดนาดีงมุนบ้านทักเละเลยทักอังอาคีฮาเลลูยา Amen. I'm not worried about heaven and earth being destroyed. อีละอินบางชนิดบ้านตุงอังอาคีมันนี่นะเอเตนะ Because God said He's going to make a new heaven and a new earth. อีนะ New Heaven นี่นะ New มาเตอีอันนี้นะ New York มาเตอีบ้านทักอย่างนี้นะ I'm not worried for this body being destroyed. อีนะที่เลยตุงเป็นที่กระปุ่มปีเป็นอักษรเฮีย Because I'll be resurrected. ไอ้ตรงนี้นะทอกกิ้งนาเป็นนี่ขัดนี่เชียงกันนี่ดี If you know who you're serving, อีนะนังเป็นหงมาไก่นักที่ง่ายดีที่ if you know who you're following, กัวเฮียมก็สุดจีจงนักที่ง่ายที่ then you know where you're going. ตัวไอ้ไม่กี่กุ้ยแล้วมาไปก็เฮียมจีจงนักที่ And it doesn't matter what happens here on earth. อีนะหน้าที่แม่ในโลกนี้แหละบางที We're headed for eternity in heaven อีนะบ้านตุงกามิตุนตะดิ่งเป็นอิเทอากูลอากิสัม if we're following Him. บ้านชีเลอามาอิจุดีทุย Read 14 through 18. ตัวฮิเชียงอินไกเตอฮินีดีงากินน้อมลายตะกุนปัสยันมุนาป้าวานนาอมเฮโลวินอามาโตนวมตะกินเอามคอมเทนาดีอุนหานเชียมอุนอิสังกัมโปลินปัสยันเปียกปิลนาสังอินโนเตเกียงะลายอหงเกลนาเตสุงะอเกนมาบังอินโนเตเข้มกวินขดเขียนนานังะเทนาดีงอุขุนหงเปียกนาอินตุปาหงเจกายหินาทูพอคุณ42 to 18, right? Yeah. But grow in grace and knowledge of the Lord and Savior Jesus Christ. To Him be the glory and honor for eternity. Okay. Follow Christ. เจสุคริหนุ่มจุยนี่ We know where He's going. ไอ้ตุ้มนาดินเทอีมันนี่ Jesus is in heaven. เจสุเป็นบ้านของเอามา If we follow Him, อามาสุยอี we follow Him to heaven. อามาเป็นบ้านตุงต้องไอ้สุยดีอันนี้ You follow any other thing อีน่ะน่าสุยดังอมหักเลย or any other person, มีคัดเปลวไอ้จงอิน it's not Christ. ปัสยันขยี้ไอ้ฮิโล You're not going to go to the same place. อีน่ะตัวน่าสุยหักเลยอีตุนนาดินกี่บังคาโลดินฮี If we follow Christ, we know where we're going เจสุน่าเทเลยอีตุนนาดินเป็นเทชายา because we're going to heaven. บ้านตุงเป็นเทตุงเดียจิตเป็นอากิเตลี Jesus, when He was talking about in Luke 12, เจสุยน่ะลูกาเลียนสอมเลนินาสุวะปังนักเกเทียมจิเล He had a parable about a rich man. ฮาวมีให้ป้าตังรู้แก่เจนะ Luke 12, 13 through 33. We're not going to read it all. โอเค I might just talk about it. โอเคอย่าเล่นลิ So this rich fool, อีน่ะมีให้ไปนะที่มีฮาวมีให้ไปนะ he was a farmer. อามาเป็นลูกโขขัดไอ้ที่ My dad was a farmer. กับป้าต้องลูกโขป้าขัดไอ้ที่ My brother's a farmer. กับสังกัมป้าต้องลูกโขป้าที่ Most of my relatives are farmers. อีน่ะสังกัมเต้ต้องลูกโขมาที่ But it said this farmer was a fool. อีน่ะที่ฮาวมีให้ป้าอีด้านนี่นะอสุวิเล Because this farmer, อามาเป็นลูกโขป้าที่อ่ะ he had a good harvest. อีน่ะอัลลาห์คุณเชียงนะ He said, what should I do? บางทีเดียง There's no room for the harvest. นี่นะอัลลาห์นะกุยกันไปเดียงชี I'll build new grain bins.
sorry I'll build storage for the harvest. ina alla na aki bo na sunga And then I'll be happy. ina tuat muna tungle nga lungnam lo ding hi Then I'll be wealthy. bang chedia suak ta lo ding hi Then I won't have any needs. tuai chiang ina e ki sak pen ban tu hi a He forgot about God. ina leitung inun ta sungina hi ha mi hai pa bai nom lo ina jesu And God said to him, "You fool, ina pasien in pangam chiam chi le hai kin I'm going to require your life tonight." ina tu ni na nang tia kong thum na pina nanun ta na pen ke ya ding pia And who's going to receive your wealth? ina tuai le nanun ta na hong nom dinga So it says, "So is the one." tu On verse 21, verse 21 on that. Matthew 12:21. Matthew Oh, I'm sorry, Luke 12:21. Oh. 12:21. Yeah. ลูกาเลียนสอมเลยนี่นะอันเดียวสอมเลยสอมดีเลยขัดนาของสิมปักนุ่งเองตัวเชียงอินเจสุอิน again ทุกเกนอคุกนาอินตัวมาบังอินอามาวาดิงเบกินอโคโรจิตแต่เป็นปัสเซียนมุนาปนินมิฮาวฮิโลอุฮีอาจิฮี If you're only looking for your own riches, อีน่ะนั่งอีเฮานาดิงเลยนั่งอีไอแปลงดิงเบกินนานะฮิเชียงนะ if you're only looking for your own wealth, อีน่ะนั่งวันดิงเลยนั่งอีนิสาดิงเบกินนานะเสร็จแล้ว if you're only looking for your own security, อีนั่งอีม้วนนั่งนู่นกว่านี่ม้วนไว้นะดีเลยนั่งอีม้วนไว้นะดีเบกินนานะเสร็จแล้ว and you're forgetting God, เชียนมังเงิน you're going down the wrong road. อีน่ะนั่งลำปีเป็นตุงไงเราดิงอี You're not following Jesus. เจสูนุ่งอาจุยจงฮิโรวิต We need to acknowledge Jesus in everything we do. อีน่ะเจสูของเชียงปังอีน่ะอามายังสอบปังอีน่ะอิเสบดิงเป็นอาทุกปีฮี Because He's the way, อีน่ะปังยังชีเลยอามาเป็นดุนตานาล He's the truth, ำอามาเป็นผู้มานฮี He's the light. อามาเป็นดุนตานาฮี And no one comes to the Father except by Him. อีน่ะอำเกี่ยวสองลุยน่ะปาเกียกว่ามาตุงเราดิงฮี Read verse 32 to 33. Luke, verse 32 and 33. Luke 12, 32, 33. ลูกสอมในนี้ลูกกาเลียนสอมในนี้สอมทุมและนิปันินะสอมทุมและทุมบ้านตัวสุมโครนาตัวเชียงอินเจสุอินตุหันตอมโนเตอลาวินลุมิหมอกเกอุนนาปาอุนอามาอุนาสุงะอุนาถูอันนี้ดีอินหงเสสาฮีฮีนั่นนี่สาอุจัวคุนลามิจองเตตุงะตัวสุมเตนเปียอุนโนเตอาดีอินอาเซียเทโลสุมโครนานาบอรุนลากุตเตอินอลูโซโลนาลีคาอินซงอันเอกโซโลนาชิกมาอินอากิยมงี้เฮตโลนาดีมุนบานตุงะนาสุมเตวนาโคดุนอาเมน Amen. This is Jesus wants us to store things that last forever. อีน่ะเจสุน่ะที่มีฮาวมีให้ไปตั้งตัวตัวแก่นเตน่ะเอเตอาดิงน่ะคนนู้นว่าของเนอาฮี Money doesn't last forever. อีน่ะสุมเละไปชิดเตเป็นอะตอนตุงน่ะคิดได้หม้อ So what lasts forever? อีน่ะอะตอมหุ่นอะตอมน่ะชิมโลเด็กตกทางไปตก What's something you can't buy? อีน่ะบางไปในซอมียมจีจงกิเชียนตะกี้เละเด็กข้าวงอม And what's something that lasts forever? อีน่ะบางเด็กเต็มเกี่ยมาตอมน่ะจีจงอมตัวโลเด็กตก Your spirit lasts forever. อีน่ะไอ้เด็กอะตอมน่ะจีบางอมโลยน่ะดูหบดาตะกี้เดหม้อ Your soul lasts forever. อีน่ะอะตอมน่ะดีน่ะ Your body doesn't. อีน่ะอีปุ่มปีอาดีน่ะ And the Bible says those that worship God หลายเชียงทุนบางแกมีอันชีเละพันนาเบียงนาโตกเสียนขัดเลี้ยง worship Him in spirit and in truth. ขเสียงทุโตกำตัวก็จะนับตัวปาขัดเลี้ยงไปดี Well, I want to ask you guys to do something. ตัวนี้น้องที่คอมูเลปาเตขัดองดงหัวมิง I asked my guys to do that today too. อีน่ะตู้จริงใส่ตรงตัวด้านมาขัดนาดงเงี้ย I trust everybody reads the Bible every day. อีน่ะเบียกินไปเชียงในซงหลายเชียงเขาสิมเงี้ย If you don't, you should. อีน่ะบางทีเดียฮีเงี้ยฮีเดียงอากินอมจงฮี What I would like you to do is get
get a notebook. ina notebook a chep te tuam na zong puai na tua so atina And when you're reading the Bible lai siang tho na sim phit chiang in and God tells you something pasian in nang tua gen khatong nei dinga from the Bible, lai siang tho sung pan write it down. atin Have a notebook next to you when you're reading the Bible. tuai le na ge ya na notebook sunga Have a notebook when you're praying. ina na thunget ding And when you're going to answer the prayer, write it down. thunget ding a tuam mate thunget sak le tuam pen a sukin And when you see something in the Bible, lai siang tho sunga na lung simong khai khana muk te write it down. a sukin Because what we want ai zong ina ide ten nei le is victory. ina gol zona hi And God's going to give us victory. pasian ina gol zona ai tiang bezo hi 8 years ago, tu ma kum gyat pai sa lai na I went back to Venezuela. ina ipen hoi I hadn't been there for over 15 years. Or 15 years. I hadn't been there for about 15 years. tu ma kum som le kum na lai na And I didn't know what I would find. I went back to Venezuela. I didn't know what I would find. Venezuela pai la We worked in Venezuela 12 years, my wife and I. อ๋อตัวเป็นกลุ่มซอมและกลุ่มนี้บางกะล้อมหนึ่งตัวมุนาบอกไอ้ที่ยง So we went back to every village. อินมิสิกะโคตาว่าหอยนะ They were on islands in the river. ตุยเละมาเตนาขัดสองมินะ And I wasn't sure if the church would still be there. ว่าเต็งจงอ่ะอยากนามันในที่ยง I was afraid. ถูแงนุน Did we waste their time? อินะหุ่นตั้มปีตักตัวเต็งอ่ะบาจาลง Wouldn't it be fruit of our labors? อินะตัวเต็งอ่ะมาเซนเตจงอินะ One of the persons told me, a person told me that the church has fallen มีข้าที่น้องแกนี่นะอยากกินน้องที่พอมันจี in Wakahara. นั่นมาเสียหันเสียมาครับ So I went to Wakahara. อินะ It's a village, Wakahara. a วากา village. ฮาระโคตาฮัต So I went to Wakahara. อินะวากาฮาระโคตากตุนุกเชียงอิน And sure enough, อินะอยากกินเป็นกิจิงโลอินะ the church had fallen. อินะขอบยิ่งกิสัมได้เลยดี The building. อยากกินตักตักกิโลอินะbuilding ฮัท We left the building with 30 people. อินะมีอิงสอมคุ้มของกี่คนอินะ We left the church with 30. อินะมีปอปี้เมมเบอร์ไปสอบคุ้มของ They had 170 อินะอามาเป็นซาและสอมใช้ของเขาดี in a village of 200. ขอบจางปุ๊บว่ากสิมุเจนะจะดีเด็ดขาด And they started 3 more churches. อินะอยากกินทุ่ม My whole trip to Venezuela, เวเนซุเอลาอยากกินแคมป์ตัว every village we worked inอินะอามาโคตาแคมป์ตัวนะ had a church. Had a church. There was a church there. Every place we went. อามาวิ Every place we worked. อามาวินักเสพนามุนกินจะกับอยากกินเนวี And I was so happy. อินะที่ต้องหลวมมาเลยมันก็มาไม่ It was like I laid down when I was there in a hammock. อินะที่เป็นทัลลูปินะ I had 60 people around me that I knew by name. อินะมีซอมกุกใบน้องกิมแบนอินะองมจีนะอามินเนี่ยสามี And I fell asleep. อินะที่เป็นอีมุยนะ Even though there were 60 people I knew around me, I fell asleep. อินะที่คนหลายท่านกินซอมกุกกะกิมก็ตะอมินะ And I felt the presence of God อินะพัศยันเกี่ยวกับปีหิจิตเป็นกัน like a big hug. อินะพัศยันนี่องค์ก้อยนะกันนะฮี Saying, what you did was worth it. อินะบางอินตัวเป็นบางอินนักเสพนาย้ำจีเลย Now I'm going to say something to you. อินะตู้นินจงนั่งอินะนักเกมดอกผักเติบ What you're doing is worth it. บางเกมบางหินน้อมบางเส้นน้อม If no one told you today กว่าไม่บางมองเกมโลกดีนะตู้นี้นะ that you're worth it, you're worth it. You are worth it. You have value. You're worth it. ไอ้มันผัดนานี่ไอ้มิ่งฮัตติมันผัดนา If no one said to you, you have value and you're worth it today,
นี้กว่ามันองแกนโลหางนะนั่งอีมันขัดหนาขัดแต่ออกมาฮี You have value and you're worth it. อีนั่งอีเข้านาขัดแต่อันนี้กี่แกนะฮี Christ died on the cross for your sins. ตัวบางยันทีเลยตัวป้าใส่ชุยนะน้ำหมอนาต่างนี้นะสิงลำแต่ตัวองค์จอสักกินะ And we all ตัวนี้นะอีเด็กต่างนี้นะ are on the road to eternity. อะตอนตุงหนุนต่างนาลำอจวนฮี And we all have found the door อีนะกงข้าอีตุนหมายนะ that leads to eternity. อีนะตัวอะตอนตุงหนุนต่างนามุนลำจวนนี่นะ Because Jesus says, I'm the way, บ้านจีเลยใจชุยนะกี่ลำปีหนุนต่างนาลำปีกัน I'm ฮี the truth, ทุมันจงกันฮี and I'm the life. นุนต่างนากันฮี No one comes to the Father กี่องสวงเลยนะ except by me. ป้าเกี่ยวกับมาตุงเราดี He also said, I'm the door. อามันบางเชลายันทีเลยกี่เป็นกงข้ากันฮี The only way to get in is through the door. กี่ลำปีตอนเลยนะของตัวอินชัวกว่ามาลุก And we found the door. อีนะอีกงข้ากี่จิ๋วอุลีนี่ I hope that we can talk. Let's look at 2 Timothy 4:6-8. Second Timothy สิมสุกลายนี่ 2 Timothy 4:6-8. Second Timothy อเลียนลีอันเนี้ยกุกปันเกียรติเสียงสิมลายนี่ 2 Timothy 4:6-8. 2 Timothy 4:6-8. โอเคกี่ก็หิเลปัสยันเปียกนาอินหงกิเปียกเดียงหุนหงตุงตาฮีฮิเลยตุงนุนตางนากันุสยัดเดียงหุนฮิตาฮีกิเดมนาอะกะฮาต่อปินกะหิขินาอมงดงินกะตายหินอาอุปนาทูโขตะกินแลนินกะโซขินฮีทูอามานินอะเห็นโตปาอินตัวนี้เจียอินเกหงเปียกเดียงทุมานลุคูอะฮีกวลซอนาทุมานทามานินตูอินเกยหงนักกีเกฮีเกยตุงเบกะอหงเปียดีงฮิโลวาอามาอหงไปกีกดีงอีดนาโตอ่างาเตเฮมตุกตุงะจงเปดีงอะฮีอาเมน Amen. I want us to be able to say what Paul said. ฮีนะฮีปอลีนะเกนนะ I finished the race. ฮีนะฮีนะเซตเฮมตุกะจูตา I've kept the faith. ฮีนะนายจงอินะ I'm ready for my reward. อีน่ะกี่เป็นกีตาร์เตะนายจะอุ้งดงตุงอินะอสูอะไรดีตากะฮี We're all going to finish the race one day. อีน่ะไอ้เตะแค่ตุงตรงนี้หันนี้เจนะอีหุ่นตอบนะอีทุตอบนะองถึงดีงะ The only way the race is worth it ตัวนี้เชียงอินะอีมันพันนาดิ้งเตะจนอีลูคูดิ้งเตะอีเลสส่งดิ้งเตะ is if we're following Christ. อีน่ะเจสูอาสาเอาอสูมีเตะน่ะตัวกันนะฮี And we can receive like Paul received the crown of glory. อีน่ะตัวปอลีองแกนมาบางอินะตัวไอ้คำลูคูดิ้งเตะไอ้จงอินะ And all of us that serve Christ, อามาคิโลวินะไอ้เตะแคมป์เจสูมีแคมป์เป็นจง one day will receive the crown of glory. ตัวนี้หุ่นเชียงอินะคำลูคูเตะอีสังดิ้งฮี And our desire ฮีนะทุปีเปนะ is to hear what we all want to hear. อีน่ะอีเวกปีน่ะไอเดเฮมเปิล To say, well done, อีน่ะนัสเซหอยกินะจงอีน่ะ good and faithful servant. อีน่ะอีที่น่ะอีซาวิสแคมเปิลอะหล่อจริงอีน่ะ Well done, นัสเซหล่อจริงตะกินะจูหินตายนะ good and faithful servant. อีน่ะตู้ปังไปดิ้งอ่างเบกินะยม Well done, นัสเซหอยตะกินะจงดิ้ง good and faithful servant. อีน่ะนาโตเซนินะวอลโซนาโต If we serve Christ faithfully, อีน่ะนาโตตู้ปังงิว we เมล will ฮี hear that one day. อามาตอกนี่หัดนี่เชียงนะกิมุดีอีย Philippians 3:20 ฟิลิปปินส์อาริยันทุมอันเดียวสอบนี่นะ says that our citizenship อีเต้นะอีลวดนะตอนตุงนะดิ้ง is in heaven. บ้านตุงกับไอ้ Our citizenship, we don't have to worry about our citizenship here on earth. อีน่ะตัวนี้นะกัมมีส่วนนะดิ้งชีเป็นที่เต็งอ่ะ My wife has citizenship in Costa Rica and in the United States. กะล้อมนูเป็นโคสตาริกาและ United States กัมมีนะ Some of you guys have citizenship in Myanmar and here in the United States. อีเต็งเอาที่พร้อมเต้จงนะออนไลน์เปล่าไงเต้จงนะพอครับเป็นพอกัมมีส่วนนะ But ตร the งนั้น citizenship that counts
ina tote hi zua se kam ni suat na zong kinga It's our citizenship in heaven. ina hiya ilai sang to Philippine yam Because we're going to pass all eternity there. ina aton tung ai lo na ding pen si je ni suat na ding pen I'm ta looking hi forward to it. tua pe na zong zong hi We all, if we're following Christ, itek ina to pa nung su hi manin we're going to heaven. ite ka zong ban tung ga tung ding kilo hi If we're following Christ, ina Jesu zui na we're going to heaven. ban tung kam ong tun pi ding a If someone hearing this ni khat ko wi ong sang na is not following Christ Jesu zung zui ke le and following something else ina mun khat pe wa or someone else, khat pe wai zong in you're not going to heaven. ban tung kam tung lo ding hi Only Jesus is the way, the truth, and the life. Jesu bek non ta la lam pi le van kam tun the na hi He's the only way to get to heaven. ina ama sim lo lam pi dam lo hi I am so blessed. kalung dam ma ma hi I'm blessed for a lot of reasons. I'm blessed. I'm blessed for a tu lot. pa sang zong ki sa in I'm blessed because I have a wife that I've been with for 33 years. banga tu pa sang kiam chi le kalom nu to ka ti ten lo u zong kum som kum le kum bang pata a I'm blessed because I have a church that I love. ina ka por pi mi ten jong ong i tai mai na tu pa sang ki sa in And I'm blessed because you guys are here with me. tua ba na no teng ma ma to jong hi teng ai ki thok ten ten tu pa sang ki sa son ni And I'm blessed because we're going to be in heaven together forever. tua ba na ni khat ni chen ban tu nga ki thok to lai di mani na tu pa sang ki sa in Every Christian has to do two things. ina mi Christian mi help ina lam pi ni dek ne ya We need to extend His kingdom ina i pasien kam izai sak le and glorify His name. ina pasien min thang ding a Every Friday I go to a detention facility. ina ninga ni simina detention facility chi immigration jum khat ba pai na The people that are there, tua mi te pen tua tenga kum pi te khor na hi na they're either going to be sent back to their countries por khat te gamachi a jom a chia the lu jom or they're going to stay here in the United States. tua por khat a chia the lu a te jong tua tenga ki kholina But the most important thing a hi jong ina a thu pi pe na ba om yam chi le is their citizenship in heaven. ina ni khat ni che na ban tung kam tun ding The most important thing in your life na nun ta na jong amau te ma ba ni te jong a thu pi pe ni na ni khat ni che ban tung kam is where your eternal citizenship is. a ton tunga kam mi swa na ine ding a thu pi hi If you are a follower of Christ, Jesu nung izui le if you are His disciple, ina Jesu nung zui te ba ina nung izui le your citizenship is in heaven. nagam mi swa na di tak tak pe ban tung kam hi And we're going to be there for all eternity. ina awat tenga ton tunga e te i thok khom di ha I'm na excited about that. e lo ma mai I hope you are too. no jong lo di nong lo mening Love you guys a lot. I love you all a lot. na bek ku na ong i ong ngai ma mai And I'm glad that we're brothers and sisters. in ka sangam nu ka sangam pa ba ina ong Even though sometimes I don't understand you, ina ipau tham e ki thei ke jong ina I still love you. e nong e teng Amen. Let's pray. tung en ni Heavenly Father, to ban tunga ma to pa thank you for our citizenship, nang ka kam ni swa na di mo no nai man no mo which is in heaven. nang kia ka tong tu nu chiang I ask that anyone that's hearing this message ina hi katuken na kame si azami khen pewi can have the assurance ina anun ta naw suma that they'll be in heaven. ban tung kam tung dingin If someone who's listening to this service ina mi khat ko ina hi service ngai pha te na have never accepted Christ as Lord and Savior, Jesu gum pa hon pai na sa he la now's the time. ina tu hun pen ama hun hi te Repeat after me. ina hung ki laki the no lo bunong tung ding hi Heavenly Father, to pa pa sia no thanks for sending your Son Jesus nang ma tapa no pe man na kan ho hi to die on the cross for my sins. ko te mo na tangin na singlam te tuanong sia Forgive me my sins. ina kamo na te nong la kesa hi Jesus, thank you
Giêsu lung damong that you died nang mau si na hangin and you were resurrected, na thoki na hangin and that you are at the right hand of God the Father. hina na taklama tu to pa to I give my life to you. kanun ta na kong pia hi Be my Lord. to pa siano Be my Savior. kagom pa kun pao My life is yours. kanun ta na nga hi Thank you. lung daming In Jesus' name. Giêsu min thu ngang to pao Amen. amen